E aha rā ai tātou, e aro tātou e tae roa atu i te hopeʻa. E aha te mea te hau fenua e faʻaoti noa nā nei hoʻi tōna manaʻo, ʻaita ʻōna e ani mai ia mātou. 200 feiā ravaʻai tei tiʻa atu e tō rātou mau poti i te ava nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻāmui atu ʻia faʻaroʻohia mai tō rātou manaʻo pātoʻi i te faʻaotiraʻa a te hau fenua e faʻaō vetahi o rātou i roto i te papa ture parauhia ra Marin Pêcheur. E mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, tē faʻaineine nei te mau tiʻa hui mana nō te fenua nei, nā reira atoʻa tō te hau nui, ia rātou i mua i te mau mataʻi rorofaʻi e te mau rāveʻa e tano, e haʻamaitaʻi ia ara te huiraʻatira i te tauiuiraʻa o te reva. E tā tātou ʻapi toʻu hiroʻa, reva roa tātou i te fenua nō Rimatara nō te faʻahiti mai te parau o Tutehau Anania, taʻata ravaʻai o tei faʻaʻohipa ana i te puhipuhi i teie mahana nei, ʻua peʻe roa ʻoia i niʻa i te tautai nātua. Terā mai nō te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou nei veʻa, hou tātou ʻa faʻahiti mai ai te fifi o te mau feiā, o te mau taʻata ravaʻai, haere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa Louise Carlson i Tīpaeruʻi ra, hōʻē piahi tei utahia i te fare maʻi nō Taʻaone inanahi nei, ʻua taparahihia ʻoia i te tahi atu piahi i roto i te ʻāua o te fare haʻapiʻiraʻa, i te reo o te mau piahi e ʻere ʻa tahi nei teie ʻohipa tupu ai, rātou tei fārerei-roa-hia atu e Esther Parau Cordette e Aurore Philibert. ʻAita e mahana, ʻaita te mau mūtoʻi e tere hiʻopoʻa i teie fare haʻapiʻiraʻa Louise Carlson. ʻUa rahi noa atu ra te ʻohipa hāmani ʻino ra, i rotopū i te mau piahi iho. Inanahi nei, ʻua niuniuhia te mau faʻehau tūpohe auahi, nō te haere mai e aupuru i te hōʻē piahi. I au te faʻatiʻaraʻa a teie mau piahi, ʻo tā mātou e huna te hōhoʻa mata, eʻita atoʻa tā rātou mau parau e hurihia. Hier, il y a une fille qui est partie à l'hôpital car on l'a étranglée. C'était pendant une bagarre. Et mardi, il y a eu sept bagarres en une heure pendant la pause méridienne. Je pense que les élèves ne se sentent pas en sécurité. Et hier, c'était un sixième contre un quatrième qui s'est bagarré. On m'a bousculée. Pendant ces bagarres, je suis tombée par terre. On vit un peu dans la peur de se faire frapper, de se faire tabasser, d'être impliqué dans une bagarre alors que t'as rien fait. On aimerait bien que ça s'arrête. E ʻere ʻa tahi ra te mau tamariʻi ʻa parau ai i tō rātou mau metua, ʻua tupu faʻahou te mau tōraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. Ça fait effectivement à peu près 2 ans que... ʻUa naʻehia piti matahiti tō mātou ʻite-noa-raʻa i teie mau taparahiraʻa tamariʻi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa e i rāpae. Pinepine tāʻu mau tamariʻi i te faʻatiʻa mai i te mau tōraʻa e tupu nei i te tahua tūʻaro, ʻaore rā i roto i te ʻāua. ʻEiaha teie mau hāmani ʻino ra ʻia riro mai ei peu. I te mea, e tāmau noa te mau tamariʻi i te parau ē, ʻua tupu faʻahou hōʻē peʻapeʻa. Hiti mahuta rahi te mau metua, mātauhia te roʻo o teie nei fare haʻapiʻiraʻa, nō tāna mau nota maitaʻi roa. E tē tiʻaoro nei te mau metua i te fare haʻapiʻiraʻa, e haʻapaʻo maitaʻi i tā rātou mau tamariʻi. Tē ʻāfaʻi mai nei mātou tā mātou mau tamariʻi, ʻaita mātou i ʻite e aha te ʻohipa e tupu ra i roto. E manaʻo nei vau, manaʻo nei tātou ē te mau ʻohipa tē tupu nei i rāpae, e tē tupu atoʻa nei i roto. E aha ia te, nā hea tātou tātara te ʻohipa e tupu ra, tē vai ra te mau taʻata haʻapaʻo i roto, e aha ia tā rātou ʻohipa e rave ra. Niuniuhia, inanahi avatea nei, ʻaita te faʻatere hau i pāhono i tā mātou mau uiraʻa. Tae noa atu te vice-rectorat. ʻAita tā mātou mau pāpaʻi veʻa i faʻatiʻahia e fāfā te manaʻo o te mau faʻatere nō te fare haʻapiʻiraʻa Louise Tehea Carlson. Terā e vaiiho tātou te parau nō te peʻapeʻa i te fare haʻapiʻiraʻa nō te faʻahiti mai teie ia fifi o te feiā ravaʻai, mai te feiā e faʻaarahia ana i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tiʻa mai te feiā ravaʻai e tō rātou mau poti i te ava nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, rururaʻa nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo pātoʻi i te faʻaotiraʻa a te hau fenua, e faʻaō vetahi o rātou i roto i te papa ture parauhia ra Marin Pêcheur, noa atu ʻua piri rātou i te 200 taʻata i te ava, ʻaita te reira i haʻataupupū noa aʻe i te tereraʻa o te mau pahi utaraʻa, mai tā Heimanumanu Teio, Emma Mathieu, e haʻapāpū mai ia tātou. Terā, ʻua haere mā, tei ʻō nei tātou i te ava nō Papeʻete, e piri i te 200 rahiraʻa o rātou, feiā ravaʻai, tei tāpapa mai i teie nei ava, nō te faʻaʻiteraʻa iho ā i tō rātou nei manaʻo māʻinoʻino, i mua i te faʻaotiraʻa o tei ravehia e te hau fenua, i niʻa i te tiʻaraʻa Marin Pêcheur. Teie ture tā rātou e haʻamau, 10 matahiti te vairaʻa i roto i te mea, i roto i te ʻōʻini. E tae ra ʻōna hōʻē taime, pōti, ʻaita tōna e mana faʻahou. I roto rā i tō rātou hiʻoraʻa, e piti noa matahiti rātou, e haʻamau rātou i te ture, nā roto i tō rātou hinaʻaro. ʻAita rātou i ani iā mātou i tō mātou manaʻo. ʻIa hiʻo mai te hau fenua i tō rātou parau mā te tuatāpapa hōhonu i te ture tei piʻihia Marin Pêcheur, mā te ʻore rave rū i te faʻaotiraʻa, te hinaʻaro teie o te feiā ravaʻai. Faʻahepo paʻi iā mātou, il faut paʻi mātou i ō roto terā marin statut, le statut du marin pêcheur. Terā tā mātou e haere mai nei e parau, e te tano nō mātou, nō fea paʻi poti mārara. Tē tiʻaturi nei vau ē, ʻaita paʻi mātou e tae roa terā faito. Nō te mea terā hoʻi te poritita a te tāvini i te haereraʻa mai, i te tautururaʻa i teie paʻi parauhia secteur primaire, feiā faʻaʻapu, feiā tāiʻa. Maere ia vau i terā paʻi faʻaroʻo mai mātou. Mai te peu tē ʻite nei e tē faʻaroʻo nei te faʻatere hau i te māʻinoʻino o te feiā ravaʻai, tē haʻapāpū atoʻa nei rā, ʻaita rātou i māramarama maitaʻi i niʻa i teie faʻatureraʻa e tae noa atoʻa atu i tōna maitaʻi. Il faut bien voir que ce statut de marin pêcheur. Te tuhaʻa a te hau fenua nā roto i teie ture marin pêcheur, ʻo te pātururaʻa ia i te faufaʻa moni haʻaputu nō te faʻatuhaʻaraʻa. ʻAita paha te feiā ravaʻai i māramarama maitaʻi, e rāveʻa atoʻa rā nō te ʻume mai i te feiā ʻāpī e nō te pārururaʻa i te feiā ravaʻai. La profession d'avoir une attractivité vis-à-vis de la jeunesse. Tei pāpū, ʻua haʻamata te mau fārereiraʻa i te hora 5 i teie ahiahi i te pū ʻohiparaʻa o te faʻatere hau. Mai te mea noa atu ʻaita te hau fenua e ʻimi i te hōʻē rāveʻa nō te tuatāpapa i teie nei ture, e riro te feiā ravaʻai i te ʻōpani i te ava nō Papeʻete ʻia mau te tereraʻa o te mau pahi. Mai te peu e haʻapaʻari, haʻapaʻari. Te ʻoe haʻapaʻari atoʻa ai mātou, e te rau manaʻo e tae roa mātou i reira. Terā, e parau ʻāpī atoʻa nā tātou nō teie pō, tē faʻaruru nei tō Raromataʻi i te ua pūai, te vāhi peʻapeʻa ʻua tomo roa te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tahaʻa i te pape i teie avatea nei, ʻua faʻateahia mai nā 300 tiʻahapa mau piahi, ʻia au te faʻaararaʻa a te pū faʻatere i te haʻapiʻiraʻa, ʻāpitihia te ʻoire nō Tahaʻa, e ʻōpanihia te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō ananahi, mahana 51 nō ʻAtopa. ʻĀreʻa rā i Papara i Tahiti nei, ʻua faʻaara tō te pū DG2E e iritihia te fare haʻapiʻiraʻa tuarua ananahi i te mau hora mātauhia. E nō te faʻaineine ia Pōrīnetia i mua i te mau mataʻi rorofaʻi, ʻohipa ʻo tei ravehia nei i te mau matahiti atoʻa e te pū a te tōmitera teitei, 80 mau tiʻa nō te hau fenua tō te hau nui, nā reira atoʻa tō te mau ʻoire, te mau pū ʻohipa tīvira, te mau taote, te mau faʻehau tupu e auahi, rātou tei ʻāmui atu i te poʻipoʻi nei nō te faʻaineineraʻa, ʻo tā Juliano Tautu e ʻo Thomas Chabrol e haʻapāpū mai ia tātou. ʻIa tae mai te faʻaararaʻa e riro tātou i te faʻaruru i te mataʻi faito māmā, mataʻi pūai, ʻaore rā mataʻi rorofaʻi, tē faʻaʻohipahia ra te ʻū i niʻa i te paru ai a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, ʻuteʻute ānei, puatou ānei, ʻaore rā reʻareʻa. I teie rā mahana ʻua manaʻo te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, haʻamau i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī, e te ʻōhie nō te faʻaara ʻoiʻoi i te huiraʻatira nō Pōrīnetia, tae noa atu i te mau pū ʻohiparaʻa atoʻa a te fenua. Sur l'alerte cyclonique, on va uniquement utiliser le vocabulaire. Donc, ʻIa faʻaarahia i roto 48 hora e tae mai te mataʻi ārea māmā, e faʻaʻohipa-noa-hia te taʻo pré-alerte cyclonique. E mai te peu i roto noa 12 hora e riro mai ei mataʻi rorofaʻi, e faʻaʻohipahia te taʻo alerte, piahia i niʻa i te hōʻē paru ai ʻuoʻuo, eʻita ia e faʻaʻohipa-faʻahou-hia te mau ʻū, ʻuteʻute, puatou e te reʻareʻa mai teie e faʻaʻohipahia ra e te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō te mataʻi ānei, te ua e te uira. E rāveʻa teie ʻia pāpū ʻoiʻoi i te huiraʻatira, e tae noa atu i te mau pū ʻohiparaʻa rū, e aha te ʻohipa i tupu ra. ʻIa au te mau tuatāpaparaʻa, mea huru maitaʻi te faito o te tohuraʻa mataʻi rorofaʻi i teie matahiti ʻia faʻaau-anaʻe-hia i tō te matahiti i maʻiri. Te auraʻa, e mea iti roa te tāpaʻo e faʻaʻite mai, e tae mai te mataʻi rorofaʻi iō tātou. Il y a différentes échelles, en fait. Il y a à la fois le réchauffement climatique. ʻUa rau te mau tāpaʻo, tē vai ra te parau nō te ahuraʻa a te paraneta, e nehenehe te reira e faʻatupu i te mataʻi rorofaʻi, inaha e ahu te miti e nā te reira e faʻatupu mai i te mataʻi rorofaʻi. Te tahi aʻe pae tē vai ra te parau nō El Niño, e i teie matahiti ʻua topa roa te faito o El Niño. Tē pāpū ʻia tae mai te faʻaararaʻa e tē ō atu ra tātou i roto i te faito mataʻi rorofaʻi, nehenehe e parau, ʻua ineine noa te mau piha ʻohiparaʻa atoʻa i te fenua nei. Le travail de Météo France de nous Te ʻohipa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, faʻaara mai ia mātou 72 hora nā mua aʻe, ʻia nehenehe te faʻatereraʻa o te tahua tauraʻa manureva, te nuʻu e ʻo mātou nei e pāruru i te mau manureva, e rohi ʻāmui te hau nui e te hau fenua. Avec l'ensemble des services pays et État. Noa atu ē ʻaita e tāpaʻo e faʻaʻite mai ra e nehenehe te tahi mataʻi rorofaʻi e tupu i Pōrīnetia nei, i tōna pae tē tāmau noa ra te pū hiʻopoʻaraʻa reva i te hiʻohiʻo i niʻa i te raʻi. Tā tātou ʻapi poritita i teie nei, i Paris, ʻua fārerei te peretiteni Moetai Brotherson, ʻāpeʻehia e te tēpute ia Miriana Red Arbelo, e te mau faʻatere hau ia Jordi Chan nō te paturaʻa rarahi, e ʻo Cédric Mercadal nō te ea, rātou tei fārerei i te faʻatere hau nō te ara moana ia François-Noël Buffet, ʻua tuatāpapa i te mau tumu parau faufaʻa i niʻa i te ʻāfata autaeaʻeraʻa, nā reira atoʻa te mau ʻōpuaraʻa paturaʻa nō te fenua nei. I te pae hopeʻa, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau e turu iho ā te hau farāni i te mau ʻōpuaraʻa Pōrīnetia. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Moetai Brotherson, tei uiuihia atu e tō mātou hoa pāpaʻi veʻa tonohia atu i reira, Jean Faatau. Te mea faufaʻa ʻia haʻapāpūhia e tē tere nei te ʻohipa. Nō te mea ʻua rave ʻē na mātou te ʻohipa e faʻatereraʻa hau nā mua mai i te faʻatere hau. E tītauhia tātou ʻia haʻapāpū e ʻaita ānei te tahi mau nūmera, te tahi mau ʻapi parau i moʻemoʻe i roto i te tauiraʻa faʻatereraʻa hau. ʻUa haere mai mātou i te tahi mau nūmera pāpū, e rave tāua te parau nō teie mau EVASAN parauhia, ʻeiaha te mau EVASAN e ʻua tārenarenahia, terā mau EVASAN d'urgence parauhia, tei te faito 1 mīria e te ʻāfa tō tātou moni i te matahiti hōʻē, e tē vai ra te parau nō teie mau, parauhia nā roto te reo tīpeʻe molécules onéreuses, te mau rāʻau nō te rapaʻau, ʻaore rā nō te tautururaʻa te mau feiā i roʻohia i te mau maʻi mariri ʻaitaʻata. E tei te faito ia 3 mīria i te matahiti. Tā mātou i ʻāfaʻi mai mā te parauraʻa ē ia rātou, e tuhaʻa teie nā te hau farāni, e ʻere nā te hau fenua, e te tano nā te hau fenua, e amo ʻōna na teie tuhaʻa. E mai Paris, hoʻi mai tātou i te fenua nei, tē faʻahanahana nei te tāʻatiraʻa Fraternité Chrétienne i te 45raʻa o tōna matahiti, e tāʻatiraʻa teie ʻo tei peretitenihia nei e Pauline Mauʻa, vahine ʻo tei haʻafetiʻahia e maha taime, tei pāpū 170 rahiraʻa tamariʻi i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te tāʻatiraʻa Fraternité Chrétienne, rātou teie e pārahi nei i te mission, nā reira atoʻa i te pū, nā pū e piti e vai nei i Punaʻauia. Tē tauturu atoʻa nei te tāʻatiraʻa i te mau metua tamariʻi huma nā te mau motu, ʻia ʻore te mau tamariʻi ʻia hunahia i te mau metua, mai tā Pauline Mauʻa i faʻatiʻa ia Esther Parau-Cordet. Nā mātou rā e ʻimi te rāveʻa, nā hea paʻi ia e nehenehe mātou e haere atu nō te tautururaʻa, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō tō rātou mea rā, mau, nā, terā mau mea adaptation nō te haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa. Nā vai te mau rave ʻohipa? Pauroa te mau matahiti, te mea ʻaita e nā vai, e ani hoʻi mātou i te mea faʻatere hau, e te mea faʻatereraʻa o te tōtiare, e mea tauturu roa rātou, mea ʻua ʻite rātou i te ʻohipa tā mātou e rave nei. ʻO nei, te mau tamariʻi e huna faʻahouhia ra, te mau tamariʻi huna. ʻAe, i roto i tōʻu hiʻoraʻa, ʻaita vau i ʻite nei e pēnei, tē vai ra, mea i manaʻo nei vau ʻaita e tamariʻi e huna faʻahouhia ana. Terā i niʻa atoʻa i teie tumu parau, haere roa tātou i te fare Tauhiti Nui, inaha hoʻi ʻua iritihia te taurua tiʻamā nō te pitiraʻa o te matahiti, e faʻanahoraʻa teie nō te haʻafaufaʻa i te mau reo tumu atoʻa o tō tātou mau fenua, maha mahana faʻataʻahia nō teie taurua, te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Rarahau Mahaʻa. Mave mai, mave mai ā hoʻi te kekaʻa o te henua e nā, ka ʻohanu. Nā te mave i fāriʻi mai te mau taʻata e ō atu i roto i te haʻapiʻiraʻa nō te hāmaniraʻa ʻumu hei, ʻua tae atoʻa mai te mau piahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mea atoʻa ʻia tere ra nō rātou i te ʻite i te rauraʻa o te faʻaʻohiparaʻa te peu tumu rautihia nā roto i te reo Māʻohi. Te piti o te taime teie nō te faʻatupuraʻa o te parau tiʻamā. ʻOia hoʻi, e parauhia parau tiʻamā nō te mea e faʻatiʻamāhia te parau, e nō te mau tamariʻi ʻaore rā te mau feiā paʻari, ʻeita e haʻamā e parau i te reo, ʻa parau, mai te peu ʻeita ʻoe e taʻa maitaʻi ra, ʻa parau, ʻa parau. Mai te hāmaniraʻa ʻumu hei, te raraʻa, te ʻōrero, ʻaore rā te haʻapiʻiraʻa i te ʻori Tahiti, ʻua fānaʻo atoʻa teie mau piahi i te parau nō te tūʻoa pāpaʻi veʻa. Donc tu te tiens droit, voilà, tu regardes bien par là. Te fenua faʻaohihia i te ʻaore. Hōʻē atoʻa tataʻuraʻa ʻārere o tā ʻoutou e fānaʻo atu i te fare Tauhiti Nui, mea tāmoni ʻore, ʻa tāpapa atu, e hope roa teie faʻanahoraʻa ā Tāpati. Terā hoʻi mai tātou i poroʻiraʻa, faʻaitoitoraʻa i te haʻapiʻiraʻa i tō tātou mau reo. E nō te mea hoʻi mahana maha teie, fāriu mai na tātou i tā tātou tumu parau nō tōʻu hiroʻa. Haere roa tātou i Rimatara i fārerei iā Tutehau Anania, taʻata tautai teie mai tōna vai ʻāpīraʻa i Rimatara. ʻAita te ʻohipa tautai nā tua i te mea ʻōhie, nō te iti o te tairoto varavara, te mau ʻēʻa nō te haere atu i rāpae i te aʻau. Matahiti tāveʻa tō mātou tei ʻāpeʻe roa atu iā Tutehau Anania i Rimatara. Te varo o te vāhi parauhia, teie te vāhi ruru roa. ʻA te pepe rā, teie, mea nā, mea mania hoʻi paʻi te miti, nehenehe hoʻi e haere. ʻIa tae ana rā tōna mahana miti rā, i vau e ʻoe hatanotano mai te nahi ʻoe haere i rāpae. ʻAita e ʻapo, ʻaita e ʻapo ʻāhiu nei o mātou nei. Tā mātou, mea nānā noa paʻi tā mātou nei i te haere rā ʻōpō paʻi. Te reira. Mai te peu e tiri atu moana maitaʻi, tiri ai e te ʻāʻahi. Nehenehe paʻi e te manu e tiri ʻaro te manu. Te ʻāʻahi rā, ʻaore e ora. Haere noa mātou nei te vāhi tiri atu moana maitaʻi. Haere mātou i hia i te ʻāʻahi. E ʻamu mai hoʻi. E, mahuru atoʻa. Mahuru atoʻa. Mea terā ia māroro, mea auro nā te. Mahuru ia atoʻa. Nā mua aʻera. Haere nā ʻoe tua i te ʻoe mārō hoʻi mai. Ha? E, nā mua aʻera. Te reva, te mataʻi. E vai na te mataʻi e hōʻē vāhi. Nehenehe ʻōna hōʻē ʻāvaʻe. Mai noa ʻōna i ʻō. ʻAita ʻōna e tau. Te mahana. Te mahana tei ʻō te mataʻi, ʻānahi taui, ʻānahi taui, ʻānahi taui. Teie nei taui na te mataʻi, taui tō te ʻōpapa. Teie nei, e te taʻa hoʻi a te ia e haere rātou hia. Nā mua ʻoe e haere nā mua nei te manini. Taua ia mātāmua te roa rā mai tōtara. Mea tiʻavaiavai ʻōna, tōtara. Taea e tōtara, mea rarahi ʻōna. Nehenehe ʻoe e pūpū i haere nei, puta noa ʻōna. E oti te reira haere mai nei te manini. Manini haere mai nei te ʻapi. Tāmata atu ra te haere nā tai. Te haere ra nā tai e haere atu nei tō terā mau ia rarahi. 10 matahiti paha tōʻu pūpū noa ra e haere mai nei tō te poti. Te haere ra mai nei te poti mārara. ʻAita hoʻi e haere hoʻi mea pūpūhia, nā niʻa noa atu ra te poti mārara. E faʻahope ra i tā tātou veʻa i te pae nō te tūʻaro, e tupu te tataʻuraʻa Papeʻete International Seven, tataʻuraʻa faʻahoropōpō e hitu taʻata tārenahia, nō teie mahana, nō te mahana pae e te mahana māʻa i niʻa i te tahua Pater i Pīraʻe ra, ʻia au te mau tāpaʻoraʻa 10 pupu tāne, toru pupu vahine tei haʻuti atu, nō te haruraʻa pera paio. Taʻa noa atu te mau pupu nō te fenua nei, ʻua ʻāmui atoʻa mai tō te ara, haʻapāpūraʻa hau atu a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Désiré Teivao. E maha pupu tāne nō te ara mai ʻo tē tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa, tē vai ra tō te fenua Marite, tō Niu Tarani, Kuki ʻAirani, e hōʻē pupu nō te fenua Farāni mai. Pupu teie i ʻitehia e te fenua Farāni, inaha, piti taime ʻoia i te haruraʻa mai te tiʻaraʻa piti i roto i te haruraʻa ʻaito nō Farāni, nō teie haʻutiraʻa e tupu ā mahana pae mahana māʻa, tē uiui ra te manaʻo, e aha te huru o te mau pupu ʻo tē tāpapa mai. Je sais pas trop parce que on sait pas du tout le niveau des ʻAita vau i ʻite e aha te huru o teie mau pupu, tō Marite, tō Aotearoa, e mau fenua teie, pūai i roto i teie tūʻaro, tō Aotearoa iho ā rā, e hiʻo atu paʻi e upoʻotiʻa nei mātou. On verra, mais on espère gagner, on verra. I te fenua nei, e ono atoʻa pupu ʻo tē tāpurahia, Papeʻete, Paea, Punaʻauia, Faʻaʻā, te pupu nō Pīraʻe, turuhia e te tahi mau taureʻareʻa nō ʻĀrue, e te pupu nō Huahine, turuhia e te tahi mau taureʻareʻa nō Raʻiātea. Te auraʻa, 12 ia rahiraʻa māʻona nō Huahine, ʻo tē tere mai i roto i teie fārereiraʻa, nō te amo i te roʻo Raromataʻi. Mais nous, déjà, c'est, ouais, de tenir, ouais, les équipes de Tahiti d'abord, hein. Après, si on peut, ouais, gratter, mais voilà. Te fā mātāmua, tāpeʻa i te mau pupu nō Tahiti, e mai te peu e nehenehe e tāpeʻa atoʻa i te mau pupu nō rāpae mai, ʻaita atu ia. I te haʻutiraʻa Seven tei tupu hau te haruraʻa ʻāua, ʻua noaʻa ia mātou i te tiʻaraʻa hitu Papeʻete Seven. E rave rahi taime mātou i te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te mau pupu nō Tahiti, ʻua faʻaau mātou i te hōʻē pupu nō Marite, mea pūai roa rātou. Américaine, on a essayé de tenir, mais ils sont forts, quoi. I te pae o te mau vahine, toru pupu tē tārenahia, hōʻē pupu nō ʻAuteraria, hōʻē nō te fenua Farāni, e hōʻē nō te fenua nei. Haʻutiraʻa teie e tīaʻihia e te mau ʻaito vahine nō te fenua Farāni. Cette année, on est vice-championnes de France. I teie matahiti, ʻua haru mai mātou te tiʻaraʻa piti. ʻĀreʻa i te matahiti maʻiri tei ia mātou te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni. E ʻua mātau mātou te tātaʻuraʻa faʻahoro pōpō e hitu taʻata. Noa atu rā te reira, tītauhia ia mātou e vai ara noa i te mau pupu o tā mātou e faʻaau atu. Inaha, ʻaita mātou i ʻite i tō rātou faito. Nos armes et on verra ce que ça fait. Paʻepaʻehia te tataʻuraʻa Papeʻete Seven e Tila King, piti taime te haruraʻa mai te tiʻaraʻa ʻaito nō te ao, i roto i te tūʻaro faʻahoro pōpō e hitu taʻata. Terā hoʻi mahana te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou. Roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, ma nanahi pō, nā Matahi Horaʻe e rauti mai tā tātou veʻa, nō ʻō nei rā fārerei ā tātou i te monirē i mua nei, e niʻa i te tahi ʻori a te mau piahi Māori, i roto i te hōʻē fārereiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa Tāmuera Ravaʻoto tātou e taʻa ʻē roa ai. ʻIa maitaʻi noa ʻo tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, e te hopeʻaraʻa o teie hepetoma. Te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na.